Þetta var 2-1 sigur, til hamingju með sigurinn. Þetta var virkilega sætt. Þetta er bara geðvikt. Þetta er bara ástæðan af hverju maður er í þessu. Þetta er bara ótrúlega sætt. Finna bara hópinn hvernig við erum allir saman í þessu. Berjast fyrir hvernig annan. Þetta er bara geggja að finna þessi tilfinningu. Við erum að skemmtilega vegferð og bara ekkert eiginlega gaman að vera hluta því. Og ég meina sigurinn í dag, hann er eiginlega bara virkilega sannfærandi og 2-1 gefur svo sem kannski ekki rétt að mynda á leiknum sem fór út á velli. Nei, ég var ekkert að segja við Jasvein að hann er fara að færa, ég ætla að henda honum undir rútuna. Nei, þú veist, færin sem við fáum, þú veist, við höfum skapað færin og vissulega þægilega erum við að nýta öll færin, þannig að það er ekkert alltaf þannig og veist, við getum líka alveg grændað og verið fastir fyrir og varist, þannig að geta leita í bæði þegar kannski, þú veist, öll færi dett ekki, er bara geggja, eins og segir við fengum þetta færum, þegar geta skorað nokkuð mörg, en það er ekki það sem við þurfum kannski eitthvað að staldra við, af því að við viljum kannski byggja því góða sem við erum að gera, og það er bara, þú veist, við erum að skapa heldur líka færum mótið í góðu liði og við erum að verjast sem liðsheild með mikla aggressjón og góða fæðslu, þannig að það er svo mikið til að byggja á annað. Færin detta, skæjar í framlíninu kunna skora úr færum, þannig að ég ætla ekki að fara að kenna þeim fólk. Þannig þegar þú ert þannig aftast að fylgja með færunum, fara forgörðum annað, finnur þú fyrir ykkur stressi, eitthvað? Nei, auðvitað vil maður að færin detta, en það er ekki hægt einhvern veginn staldra, það færi klárast og veist, það er komið nýtt moment og við þurfum einhvern veginn að halda áfram og næsta er bara að vinna aftur boltan og koma síðan að færi, sko. Mm-hmm. Þannig jú, vissulega pirrandi, en hvað þýðir ekkert að vera eitthvað að pirra svo mikið að því að staldra við það, þannig að bara áfram gakk, komum okkur í shape, höldum áfram að gera vel, byggjum onat og skupum hann að færi. Sko. Mm-hmm. Tveir leikir á móti bara flottum klúbbi og þið fáið ekki á okkur eitt mark úr opnum leik, fáið okkur eitt víti, bara hversu ánægður ertu með það? Ja, bara geggjað, sem náttúrulega hafsend og þá vill maður alltaf helst halda hreinur bara öllum leikjum, en það er náttúrulega ekki kannski mögulegt, en þetta lið, þetta er ekki bara ég dæmi Anton eða eitthvað þannig, þetta er bara allt liði, við byrjum að verjast frá fremsta manni, þeir setja tóninn og síðan með Ólfur framan og miðjuna þar, þeir gera eiginlega okkar vinnu auðveldari ef þeir skila sínu, þannig þetta er svona kollektívli erum við einhvern veginn allir hjálpa stað og það er beauty. Já, einmitt. Rory Gaffney er búin að vera svona smá umræðinni í íslensku fjölmiðlum hjá okkur og hann var bara mjög öflugur í dag. Hvernig var að eiga við þennan gæja hérna tvo leikir eftir? Það var djúvöldi gaman, sko. Mér varst það var gaman að taka á honum. Rosalega handfull, ótrúlega sterkur og einhvern veginn með bullandi gæði. Þú veist, maður er ekkert eitthvað á hverju degi sem maður fær svona sendir í fangið, það var rosalega gaman að eiga við hann og mér fannst bara að ég gera vel, þannig ég virkilega stoltur af því að skila svona framistöðu á svona sendir, sko, það er bara virkilega gaman. Var hann betri en þú bjóstu? Það er því að hann sko lítur ekki út fyrir að vera besti fótboltamaður í heiminum. Nei, og þú veist, ekki ég heldur, sko, og vissulega er ég langt frá því að vera bestur í heiminum, sko, en ég bara vissi ekkert, bara einhvern veginn, ég vissi að þetta var bara sterkur, flottur strækir, sko, en þannig, ég þarf bara einhvern veginn einbeitt að vera mér og svo en eftir þessalega fyrirleikinn, þá geti ég svona aðeins fara að mappa út hvað hann er að gera, hvern hann er að gera, hvað eiginleika hann hefur og ég þarf að reyna einhvern veginn að mætast í, þannig ég hafði aðeins verið undirbúinn fyrir þennan leik, þannig að, nei, ég bara fekk að renna þannig blind í sjóin með það, sko. Veiti eigið IBF á föstudaginn, en það er líka verkefni eftir það sem er að FC Kaupmannahöfn, bara stærsta liði í Skandinavíu. Myndir segja þetta sé bara langstæsta það sem þú hefur tekið þátt í? Já, ef maður pælir í því, sko. Það er það sennilega stærsta, sko. Gaman að fara á parkinn og í Kaupmannahöfn að gera eitthvað sjó úr þessu. Ég bara þegar koma þeirri þúi þá förum við yfir hana, sko, en fyrst er það eins og sér IBF, sko, þannig við bara að setja fulla fókus á það og síðan förum við að einbytta okkur að því að vinna Kaupmannahöfnin heima. Ég man eftir í þegar Óskar nýtengið við liðina og spiluðu við Rosenborg úti og þá voru því að bara einbytta ykkur að spila ykkur fótbolta á móti stóru liða Skandinavíu. Býstu við að þið gera sama á móti FCK? Já, ég býstu því, ég menna ef við ætlum að falla á eitthvað sverð eins og Óskar segir, þá verður það okkar eigið sverð. Þannig að
sem haldi okkur gildi býstu við og verið samkomið sjálfum okkur og byggja okkar styrkleikum í staðinn fyrir að breyta okkar áherslum eitthvað of mikið. Því að sé ekkert vænlegt.